Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Нанҳәа мза 15 рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭоит хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз рымш. 27 шықәса раԥхьа, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага адырҩаҽны, Гәдоуҭаҟа иааит Сулҭан Сасналиев зхадараҿы дыҟаз Нхыҵ Кавказынтәи хатә гәаԥхарала иеибашьуаз ргәыԥ. Ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирывагыланы Аԥсны иақәлаз аӷа иҿагылеит Нхыҵ Кавкази, Алада Урыстәылеи, Аахыҵ Уаԥстәылеи, Приднестровиа рҟынтәи хатә гәаԥхарала иаазеи, аҳәаанырцәтәи атәылақәа рҿы инхо ҳдиаспора ахаҭарнакцәеи. Урҭ 2000-ҩык иреиҳаны Аџьынџьтәылатә еибашьра рхы аладырхәит. 51-ҩык Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡқәа рыхҵоуп, 247-ҩык Леон иорден ранашьоуп, 623-ҩык агәымшәаразы амедал, 260-ҩык иреиҳаны хатә гәаԥхарала иеибашьуаз Аԥсны ахақәиҭра рхы ақәырҵеит. Ҳтәылаҿы иргәаладыршәон хатә гәаԥхарала ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирывагыланы иеибашьуаз. Ари арыцхә инамаданы, атәыла анапхгареи хатә гәаԥхарала аибашьра иааз аветеранцәеи анацәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахаз аибашьцәа Гәдоуҭатәи рбаҟа амҵан. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. 1992 шықәса август 14 рыҽны ақырҭқәа еибашьрала Аԥсны ишақәлаз заҳаз Кавказ ажәларқәа рконфедерациа ареспубликахь амҩа рықәҵара иалагеит хатә гәаԥхарала аԥсуаа иҳацхраарц зҭахыз, уи аус аиҿкаара шымариамызгьы. Анаҩс Гәдоуҭа ақалақь аҟны еиҿкаан аконфедерациа штаб. Аиааира ашьҭахь аштаб ахыбра аҿаԥхьа идыргылеит хатә гәаԥхарала ацхыраара иааз иҭахаз рбаҟа. Иахьа уи амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба, аибашьраан хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз Чечентәылатәи ареспубликеи, Адыгеи, Ҟарачы-Черкесски, Ҟабарда-Балкариеи, Уаԥстәылеи, Урыстәылеи рҟынтә аветеранцәа рделегациақәа, анацәа, иара убасгьы Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан цхыраара иаҳзааит 2000-ҩык инарыцны, дара рахьтә 51-ҩык Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵоуп, 247-ҩык иранашьоуп Леон иорден, 623-ҩык агәымшәаразы амедал. Аидысларақәа раан Аԥсны шырыхьчоз фырхаҵарала иҭахеит 260-ҩык. Хатә гәаԥхарала ацхыраара иааз рымш азгәаҭара иацҵан Гәдоуҭатәи акультура аҩнаҿы. Раԥхьа еизаз идырбан аибашьра аҭоурых атәы узырбо авидеонҵамҭа. Хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз аветеранцәа рҿаԥхьа дықәгыло, аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, аиааира агара аус аҟны дара рлагала шырацәоу. Арҭ ахҭысқәа ирымадоу адаҟьақәа наунагӡа иаанхоит ихьыԥшым Аԥсны аҭоурых иахәҭакны. Ҳаԥсадгьыли ҳлахьынҵеи ашәарҭа ианҭагылаз аамҭазы, шәҩыла арахь иааз ҳашьцәа, ҳҩызцәа, ҳажәлар ргәы шьҭырхит. Идырӷәӷәеит ҳақәԥара ахыԥша амҽхак. Ҳара иаҳуалԥшьоуп аринахысгьы ихьӡырҳәагоу абри афырхаҵаратә ҭоурых аӡыргара, уи ҳмилаҭтә идеологиа иахәҭакны аҟаҵара. Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рҟынтә иқәгылан ицәажәоз аветеранцәа ирҳәон, 27 шықәса раԥхьа Аԥсныҟа иааны рашьцәа иахьрывагылаз агәадура шырнаҭо. Гудаута для наших ребят стал родным городом. Отсюда, с города, нас провожали на войну. Нас здесь в городе встречали с войны. Отсюда, с города, мы отвозили своих ребят, братьев, которые погибли. Все ребята, которые здесь со мной приехали в Абхазию на День ветеранов и добровольцев, они от души желают абхазскому народу, чтобы они никогда не видели, как страдала Гудаута. Я видел родителей, матерей, детей, которые плакали, когда видели нас, оборванных, приходивших с позиций. Я смотрел сейчас фильм, там брата моего показывали. У меня на глазах слёзы появились, но я не показал, потому что я мужчина. Я воевал за абхазский народ. Буду и в дальнейшем участвовать во всех мероприятиях абхазского народа. Этот день не только день добровольцев, это день ополчения всего Северного Кавказа, всего Кавказа, потому что корни давали о себе знать. Так наши деды в своё время то же самое делали. Хатә гәаԥхарала еибашьуаз рымш аҳаҭыр азы еиҿкаан аконцерт. Хатә гәаԥхарала аибашьраан иҳацхраауаз убасгьы ирҭаан, ирбеит ажәыларақәа ахьцоз аҭыԥқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Афон Ҿыц ақалақь аҟны иаартын ааигәа ҿыцны еиҭашьақәыргылаз акультура ахан. Ари ахҭыс иалахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Акыр шықәсқәа ҵуан Афонаа ркультура аҩны ахыбра аиҭашьақәыргылара аҭахны иҟаижьҭеи. Убри азы Аԥсны аиҳабыра ррезервтә фонд аҟнытә аԥара азоужьын. Ашьҭахь аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагеит, ааигәа дара хыркәшан. Акультура аҩны аадыртаанӡа ацаха ҟаԥшь хырҵәеит ахәыҷқәа. Анаҩс асасцәагьы аԥшәмацәагьы ахыбра иҩналеит. Иара ҟаҵоуп ҳаамҭазтәи астандартқәа ирықәшәо. Аҩныҵҟа аконцертқәеи аиԥыларақәеи рымҩаԥгара анаҩс, иҟоуп ахаԥшьгаратә ансамбльқәа рҽахьазыҟарҵо ауадақәа. Акультура аҩны аартра иалахәыз зегьы минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз. Афон Ҿыц ақалақь ахада Феликс Даутиа Аԥсны анапхгара иҭабуп ҳәа реиҳәеит акыраамҭа иззыԥшыз акультура аҩны аиҭашьақәыргыларазы афинанстә цхыраара ахьыҟарҵаз. Абар уажәшьҭа 15 шықәса инреиҳауп, иҳамамызт абас еиқәшәарак ахьыҟаҳҵоз, концертк ахьымҩаԥаагоз, сасцәақәак бзиала шәаабеит ҳәа раҳҳәаратә иахьыҟаз. Абри аҳарџь Урыстәылантә иааз ԥарала иҟаҵаӡам. Абри лымкаала ҳара ҳреспублика абиуџьет иалшаз хыброуп. Лымкаала сара аӡәы игәы иалсуеит ҳәа сгәы иаанагом, абри изхиҳәаагьы ишәыԥхьаӡар сҭахым, ҳарҭ алхрақәа ҳрылацәажәаӡом, ҳара ҳазлацәажәо иахьа иҭабуп ҳара ҳақалақь абри аҩыза ахан хьыӡәцара ҳаззыргылаз ҳәа ауп исҳәо. Ара Афонаа шәџьабаа ирацәаӡаны иалоуп. Аха лымкаала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, Рауль Џьумка-иԥа, иҭабуп идуӡӡаны. Абри шәара шәахьахаҵгылаз. Иҭабуп убас идуӡӡаны ҳәа иасҳәар сҭахуп аԥыза-министр Валери Рамшьыхә-иԥа. Иҭабуп. Феликс Даутиа убасгьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит аргыларатә усурақәа мҩаԥызгоз рнапкымҭа ахаҭабзиара ҳарак азы. Иқәгылан ицәажәоз ирҳәон, иахьанӡа Афонаа еизаны концертк, мамзаргьы спектакльк иахәаԥшыртә аҭагылазаашьа рымамызҭгьы, шьҭарнахыс уи аҩыза алшара шыҟоу. Акультура аҩны ихьӡ ахуп Константин Аргәын, иара иакәын уаанӡа ари аҩны еиҳабыс иамаз. Иҭынхацәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит зегьы, рашьа ихьӡ ахькадмыршәуазы. Анаҩс еизаз рҿаԥхьа рҟазара аадырԥшит Афонтәи ашкол хәыҷқәеи аҿари, иара убасгьы еиҿкаан аконцерт. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба инапы зҵаҩыз адҵаҟаҵара инақәыршәаны, сынтәа аҳәаа иахырго араса азы аҳазылхратә ахәԥса ашәара аанкылоуп. Декабр 14 рзы авертолиот иҭаблыз анышә иахьамадоу Гәдоуҭатәи апарк аҿы аныҳәарҭа маҷ ргылахоит. Абри атәы иҳәеит ҳҭыжьымҭа интервиу азҭаз Гәдоуҭа араион архитектор хада Адгәыр Ҭарба. Ишдыру еиԥш, ари азҵаара аӡбара иаҿуижьҭеи абар хышықәса инацны иҵуеит. Иалхуп аҭыԥ, уи ԥшьоуп, еизгоуп аԥара. Аха аԥшьгаратә гәыԥ аусурақәа напы адыркыртә еиԥш макьана алшара ыҟам. Иахьазы аргыларақәа рымҩаԥгара азин аиуразы ақьаадқәа нашьҭуп акультура министррахь. Акомиссиа ҷыда аилатәара азгәаҭоуп цәыббрамзазы. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Баслахә ақыҭаҿ инхо Заур Аԥшьлаа иҩнаҭаҿы 26 шықәса шцахьоугьы, иахьа уажәраанӡагьы ирхыргаз атрагедиа ашьҭахь ршьара изықәымлац. Аџьынџьтәылатә еибашьраан Тҟәарчалынтәи Гәдоуҭаҟа ицоз авертолиот ирыцәҭаблит фҩык ауаа. Иааидкыланы иаҳҳәозар, рыуа рҭахы 20-ҩык инарзынаԥшуа. Санхәыԥҳагьы Коӷониаа дрыман, лхәыҷы, лыԥшәма, лара, расацала лхәыҷқәеи лареи фҩы-уааԥсырак. Егьыс сан лаҳәшьа ԥа, ҭаацәала Ҵәырҵмиаагьы ижәдыруеит, фҩы-уааԥсыра. Егьырҭ саб иашьа иганахьала Ԥачлиа Наник иԥшәма, ихәыҷқәа хҩык, абас. Ну, аибаркыра 24-ҩык. Џьумбер Аԥшьлаа иҭаацәа Лаҭа ианҭаха аамышьҭахь игәабзиара наунагӡа иуашәшәырахеит. Иԥшәмеи ихәыҷқәеи шигәырҩоз аибашьра анеилгагьы, уахык ҭынч ихы нықәҵан дызмыцәеит. Ихьаа уаҳа дзалымҵӡакәа ауп хышықәса раԥхьа иԥсҭазаара дшалҵызгьы. Ари атрагедиа ду араҟа шамахамзар иалацәажәаӡом, уи азын агәаӷьра рымаӡам. Авертолиот ирыцәҭаблыз зегьы Гәдоуҭа апарк аҿы анышә иамадоуп. Есышықәса ари амш аҽны рҽааҩшаны ахацәа Лаҭаҟа ихалоит, аҳәса Гәдоуҭаҟа амҩа иқәлоит. Ианҭаха амш анаҩсангьы амширақәа аныҟоу, иара ус ргәалашәара аныӷәӷәахалак рҭынхацәа анышә иахьамадоу инеины ргәы дырдоит. Аха иара убри амшгьы шыҟоу жәдыруеит, еснагь иҟыбаӡыба, иҟуҵәуо убри декабр 14. Цәашьык аҳаркуазаргьы, ма ԥша асуеит, ма ақәа ауеит, ма акырцх ҟалоит, абас ҳцәашьыҵәҟьа ҳзамыркуа, абас еиԥш аҳауа аҽыҟанаҵоит, ишәдыруеит. Убра инеиуа зегьы лаӷырӡышоит, убра инеиуа зегьы гәаларшәароуп. Аха идуӡӡан аҳәара ҟарҵоит абри ауаҭахы цәашьык ахьырбылуа, џьара ԥшьарак ахьымҩаԥырго, изакәу жәдыруеит, ҟәышьырҳара иатәым, ҽакы иатәым гәалашәара амшоуп. Аныҳәарҭа аргылара азҵаара аԥшьгаратә гәыԥ ихацнаркит шықәсқәак раԥхьа. Иара ахьдыргылаша аҭыԥ ылырххьеит, ирыԥшьахьеит. Уи аус иалахәын араион ахада Руслан Ладариа, аб Басариан уҳәа иҵегьы. Аргылара шхымԥадатәиу азын аинтеллигенциа ашәҟәы рнапы аҵарыҩхьеит, аҭаацәа мап ркуам. Аргыларазы еизгоуп аԥара. Аха аиҿкааратә усқәа шхыркәшоугьы, аргылара изаламгеит аԥшьгаратә гәыԥ иалоу, ирымам азин рызҭо ашәҟәы. Гәдоуҭа араион архитектор хада иажәақәа рыла, иара аобиект ахаҭа аҭоурых-культуратә ҭынхақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Убри аҟнытә ақьаадқәа акультура аминистррахь ирышьҭит. Иазыԥшуп ҷыдалатәи акомиссиа рыӡбамҭа. Акультура аминистрраҿы излеилаҳкааз ала, акомиссиа аилатәара мҩаԥысуеит сентиабр мзазы. Мы обращались и в кабинет министров, затем нам сказали обратиться в Министерство культуры, так как объект историко-культурного наследия, он входит в перечень этих объектов. И мы здесь сами в районе такой вопрос решать не имеем права. И в связи с чем мы туда его отправили на согласование проекта. И пока вопрос на этой стадии находится. Пока решение нам никакое не присылали, как примут, мы же здесь, думаю, в течение 2-3 дней решение примем о разрешении. Я думаю, будет. Потому что часовня — это общественное, как бы, дело, и оно не какое-то закрытое, оно для всех. Ну, фактически оно никому мешать, наверное, не будет. Асида Ԥачлиаԥҳа иҭахаз рҭаацәа рхеидкыла деиҳабуп, аныҳәарҭа маҷ аргылара иашьҭоу аԥшьгаратә гәыԥгьы далоуп. Ари аус иаҿужьҭеи акрааҵуеит, лажәақәа рыла, абас еиԥш иҟоу аус аҟыҟҿыҟ анахылҵуа, усгьы агәырҩа иафахьоу аҭаацәа еиҳагьы ргәы днархьуеит. Убри аҟнытә мыцхәы алацәажәара сҭахым, сара иаразнак ахаҵгылара арҭоз џьысшьон ҳәа азгәалҭоит. Абри аҭаацәа шаҟа ргәы иахьынӡаблуа еилкаауоуп, уи нахысгьы абас аҟыҟҿыҟ анаҵалалак, еимак аныҟалалак, зны-зынлагьы, аиаша шәасҳәап, ргәы аариааины, уара, ҳацап, ҳаԥсыбаҩқәак ҳаман ҳҿынаҳхап ҳәагьы зҳәо, аиаша шәасҳәап, имаҷӡам. Ҳақәгәыӷуан иара сынтәагьы зынӡаск уи азҵаарагьы ҳаламцәажәеит, иара аҵыԥхгьы амакетгьы ҳалырбеит, егьит, социала. Егьыс, ааи, ааи, нас иаахҭкааҵәҟьангьы мап ҳәа рҳәаӡом. Абри ҳаргьы нас ҳқьырсианцәами, акыр ыҟазар рҳәоми, убри ауахәама акәыз, убри акәыз, цәашьыбылрак егьик зегь зымҩаԥааго, иара иахәҭоу ишахәҭоу еиԥш. Рыԥсхәыҷқәа акыр ыҟазар убри аҳауа иалаблыз, иблыз итәы сыздыруам, иҟахәагәышьоу, аха убри ҭынчхарын. Иҭахаз рҭаацәа ақәгәыӷуеит ари ашықәс нҵәаанӡа уи азҵаара ӡбахап ҳәа, декабр 14 рзы аныҳәарҭа аартрагьы алыршахап ҳәа. Избанзар, 26 шықәса раԥхьа уи аҽны ақырҭқәа ишьақәдырӷәӷәеит аԥсуаа рганахьала ишымҩаԥыргаз агеноцид. Убри аҟнытә, уи ахлымӡаах иалаӡыз зегьы ргәалашәара ҳаҭыр ақәаҳҵалароуп. Очамчыра араион Кындыӷ ақыҭан ихыркәшоуп 4 километрак аура змоу амҩа акаҭран ақәҵаразы имҩаԥысуаз аусурақәа. Аԥхьаҟа иазгәаҭоуп Лабреи Аракьыҽи ақыҭақәа рҿгьы акаҭран мҩа ашьҭаҵара. Акаҭран ашьҭаҵара азырхиаразы ари аҭыԥ аҿы амҩа аиҭашьақәыргылара иалагеит ԥшьымз раԥхьа. Раԥхьа абӷан ҷықәыԥсаны еиҟарартәит, анаҩс икәаҳаны аӡсарҭақәа авыргеит, акырџьара еиҭаган амҩа иаԥырхагаз афымцатә шьаҟақәа. 4 километрак иацны акаҭрантә мҩа ашьҭаҵара ареспубликатә биуџьет аҟынтә иазужьын 17 миллион мааҭ. Амҩа аҭбаара 4 метраки бжаки ыҟоуп, акаҭран аҿыгҳара 5 сантиметрак. Абри зегьы иҟаҵаны, еиқәыршәаны, агрунт бзиа, ибзианы икәаҳаны, ахаҭабзиара, ҳахьахәаԥшыз, аспециалистцәа ахьахәаԥшыз ала, даара ахаҭабзиара ақәуп, иҟарҵахьеит 4 километрак инареиҳаны. Иахьа иалгоит, атрасса аҟынӡа амҩа еимардоит. Ҳәарас иаҭахузеи, ари апроблема аӡбара анхацәа рзы акрызҵазкуа зҵааран, аиашаз араҟа амҩа аҭагылазаашьа акыр иуадаҩын. Асовет Еидгыла ахаан иқәырҵахьаз акаҭран ԥҽхьан. ааха маҷымкәа иаҭан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцозгьы. Уаанӡа ари амҩала анысра сааҭ бжак иадхалозҭгьы, уажәшьҭарнахыс анхацәа минуҭқәак рыла ареспубликатә мҩаду аҟынӡа инаӡоит. Иахьа иалгоит асфальт, абри 4 километрк иҟаз. Абри Кындыӷ ҳамҩа акәӡам, абри Аҭара ицоит, Ҭомыч ицоит, абри даара ҳаигәырӷьеит, ақыҭа зегьы аигәырӷьеит. Хара имгакәа акаҭрантә мҩа ашьҭаҵаразы аусурақәа ирылагоит Лабреи Аракьаҿи ақыҭақәа рҿы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Раԥхьаӡа акәны ақалақьтә хәыҷтәы поликлиникаҿы иаартхеит ахәыҷы игәабзиара ауада. Уи азы ацхыраара ҟанаҵеит ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ. Аиҿкааҩцәа хықәкы хадас ирымоуп ахәыҷқәа ргәабзиара ахьчара инаҷыданы аспециалистцәеи аҭаацәеи аӡҟы даны инаркны иахәҭоу ахылаԥшра иҭаразы еиуеиԥшым аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгара. Ари акабинет аҿы ҳҳақьымцәа еизаны ахәыҷы ихәаԥшуеит иҭагылазаашьа, еиҿкаашьа, иара игәабзиара ахьчаразы иаҭаху зегьы. Аԥҟарақәа зегьы ан макьана илзымдыруазар ҟалап ари зегьы, аиҿкаара ишаҭаху. Убри азыҳәан иахьатәи абри ҳхәыҷтәы поликлиникаҿы иӡбтәуп еиҳарак ауаҩы изнеишьа, ахәыҷы данилак иҟаҵатәу, аамҭа иақәыршәаны икрыфара ишазнеиуа, насгьы ихылаԥшра, иҭагылазаашьа. Ҳанацәа анааилак, хәыҷык ирызнеитәуп уаҩҵас рыхшыҩ аҟынӡа инеирц абри аԥҟарақәа зегьы. Уаха 21 сааҭ рзы иалагоит Аԥсны Ахадарахьы акандидат Рауль Ҳаџьымба дызлахәу ишиашоу ицо аефир. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, нанҳәа мза 16 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ҽынла амш бзиахоит, ахәылбыҽха ҭыԥқәак рҟны ақәа леира алшоит. Уахынла 18, 23, ҽынла 27, 32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.